Bazi intombazana intombazana iyokha amanzi. Amen. Wathi Yesu khawundiphe amanzi. Amen. Intombazana yathi yabona mna andinabudlelwana ntoni namajuda. Majuda. Amen. Amen. Eliqulu iqwembu likayise wethu omkhulu wethu bani uya kuwo. Amen. Amen. Wathi uYesu uba usazi uba mna ndinguYesu ndamnika amanzi angasoze kwixesha phakathi. Amen. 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 Ngoba uYesu ethetha ngaye. Haleluya. Amen. Kuba laa ntombazana ifa ingasela into ephuma kuYesu ngeze iphinde inxanwe naphakade. Amen. Haleluya. Amen. Kuya la amanzi asuka entabeni. Haleluya. Amen. Hamba la. Amen. Amen. Lala manzi lawa noma ndiyakudlula ndibuye nawo entabeni ngami ela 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 4 days ne. Amen. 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 Sawuthi zami. Haleluya. Amen. Umuntu ungaze wome wome ukubone wasowubaleka uthi ndinxaniwe ndiyabuya leqa amanzi ekhitshini. Amen. Amen. La womile amanzi. Amen. Amen. Oh, yazibhoda ngawo kuthiwa hayi ekhini kwethu. Amen. Amen. Funeka ukholwe naphakade. Amen. Unganxanwa naphakade. Amen. Ungomi naphakade. Amen. Ube namanzi ampompozele ebomini naphakade. Amen. Uthi noba sowuphilile ukuphila kuwe kathi amen. Amen. Le nto oyiginyile enganamanzi nxa ngabe soyibhodle ibe bubomi obuphile kathi amen. Amen. Ndiyakhumbula ke xa upheleyo endagala amanzi angabaselwa. Amen. Amen. Khona ukuze baphile. Amen. Mhlawumbe lapha kule ndawo ayenza uba wonke ubani esithile sathetha ilizwi simle kule ndawo ethile noba yena upha aphile. Amen. Amen, amen. Amen. Ngoba sasikhonza every day apha awuthi xa ungena ifowuni umntu ofike ndimthandazele then uzoba kule ndawo ndithandazele lapha aphinde nokuthi akhawuthi. Amen. Amen, amen. Amen. So sogala amanzi apha bafuyigalile imali. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Gala bekayithike bamntawo athi nam. Okay. Amen, amen. Amen. Okay. 我知道吧。 Hayi, la la Amen, amen. Amen. So bese nivile mos la vesi le le ithela ngendumiso ye-oil. Amen. Amen. Le ithela oyinhloko yami indlela yami yaphakama. Amen. Amen. Ile iBhayibhile uYesu Kristu uyehla la. Okay. IBhayibhile Yesu Kristu wabathuka ukuthi bathandazele yonke imilwele Amen. bayithandise ngo-oil one Yesu Kristu. Amen. Emva kokuba yonke imilwele yathandaza ngabe yaphila yonke ngantoni? Nge-oil. Amen. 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 So afika u-Eliya umhlolokazi enonyana ogulayo. Haleluya. Amen. Ezawuba ngaba ngakwenziwa uyakhanda nebhukela zile oil. Amen. Endothi ngibangenzela wena so nonyana nam sogqiba sitye emveni silapha asinakuyo ukutya. Amen. Amen. Wathi uEliya khawulenzele mna babenzele wathi yabona ngokuphuma umoyeni wezini wonke Amen. kubona ngama-empty. Amen. Nyhani emveni kwabona ngama-empty wagala eli ioyile bazange iphele ioyile abangazi amanye ama-empty ayipheli ioyile. Haleluya. Amen. Ngenxa yale vesi. Amen. Haleluya, amen. Amen. So ndifuna ukuthi ioyile ingapheli kuwe. Haleluya. Amen. Ndifuna ukuthi ungafani intombazane ziyatha. Haleluya. Amen. Ufane njengentombazane zilungi. Haleluya. Amen. Isibane sakho singacimi. Amen. Ikhandlela lakho lingacimi. Amen. Ilight yakho ingacimi. Amen. Ubomi bakho bungacinywa. Amen. Izimali zakho zingacinywa. Amen. Ukhazimlo wakho ungacimi. Amen. Ngoba once kucinywa isita sakho ungumntu ophilayo awusena future. Amen. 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 But izibane zala mantombazana ayi-5 zange zicime ngenxa yantoni? Ye-oil. Amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Yebo ngoku i-spiritual le oil ebhasayigala besilindele lenze uba laa vesi sifundileyo uba into ephuma ngomlomo wakho ungavijikele and izakwenzeka yona. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ithi onke amazwi owathetha ngeziphinde wathi ke and kukwenzeka wona. Amen. Haleluya. Amen. So ungasalinda oil because seyigxelile apha. Amen. Uthethe into ntoni ngomlomo wakho izwi elikhuphileyo kokwenzeka lona. Amen. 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 Ithi umnqophiso wam andiyijiki into ephume emlonyeni Emlonyeni wam. wam. Ngoba into ephuma emlonyeni wakho othi kokwenzeka yona. Amen. That means as much as sizokhuluma ngala mnyango xa uphuma le nkonzo. Amen. Into uyithethe iza kwenzeka because usuka phi? E-oyilini yakho. Amen. Noba usaphetha nge-oil esandleni sakho sowunayo ioyile ephi esesibongelweni. Amen. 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 If unideka amanzi sowunawo amanzi aphi? Asisibingeleleni. Amen. If unideka imali sowunayo imali ephi? Esesibingeleleni. Amen. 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 So akusekho nto uhambe uhambe oyela endleleni. Amen. Uhambe amanzi endleleni. Amen. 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 Ngoba Yesu Kristu wayengaziphatha nje because wayazi uba esibingeleleni sakhe sezikhona. Amen. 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 Ngoba kukho umfo kaOtwa wathi yes unyela kaDavide yedwa icebo. Inceba. Sabe simazi ukuthi ngazalwa nguDavide. Amen. Kanti lapho wayetyhila kanye uba uYesu unomntombi asiwabo one-altars. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Altars zamaSirayeli, Amen. altars zamaJuda. Amen. Abathi iBhayibhile khona eYiphutha abethinjiwe behlala khona. Amen. Ayi ingingqi ethile kwakuthiwa iGoshen. EGoshen City kwakuthi noba kuyatshe eYiphutha iGoshen ingatshi. Amen. Kwakuthi noba kukho isibetho samasele angafiki eGoshen City. Amen. Kubekho isibetho soba wabekho iintethe kodwa zingafiki laa ndawo ihlala amaHebhere. Amen. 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 So noba kungakhona izibetho because le order zizofika kungathi amen. Amen. Egameni loyise. Amen. Lonyana. Amen. Ngathi amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Izandla egameni likaYesu. Ngiyabonga for wena, Amen. for ifamily yakho, Amen. for abantwana bakho, Amen. for abazali bakho. Amen. Egameni likaYesu Kristu. Amen. Siphakamise kanje ngamisela sakho. Hallelujah. Amen. Zonke izibingelelo zaphinde zihamba nawe zehlulekile ngathi amen. Amen. Bonke ndisola abantu abophinde babamba nawe bokhuleka ngathi amen. Amen. Ngoba wena ubingelele esandleni sikaJehova soze uhluleke ngathi amen. Amen. Uphumelele kuyo yonke imizamo yenzayo ngathi amen. Amen. Ungumgcotshwa kaThixo usomhla ngathi amen. Amen. Ungumehlulo kaThixo usomhla ngathi amen. Amen. Unamandla ukusomhla ngathi amen. Amen. Awusoze wehluleka nayiphi impi ezayo ngathi amen. Amen. Awungezwa ngehlelo zakho ngathi amen. Amen. Imali zakho zawukhula ngathi amen. Amen. Abantwana bakho bayakwanda ngathi amen. Amen. Ifemeli yakho iyakwanda ngathi amen. Amen. Ubomi bakho kusoze kunqunyulwe before the time ngathi amen. Amen. Egameni lasenathi into ezinhle inceba nentsikelelo zakulandela ufumane ngathi amen. Amen. Egameni laseKristu noma kuyoba khona ingozi ngenxa yakho usinda abantu ngathi amen. Amen. Ububi obuplane obuzokwehlela wena bawuhlela abantu abangamenzi bobubi ngathi amen. Amen. Egameni likaYesu Kristu igazi lakho ngeze liphalale ngenxa kaSathane ngathi amen. Amen. Awubeze bewesti ubomi bakho ngathi amen. Amen. Zithobe izandla zakho. Hallelujah. Amen. Hlala phansi. Wena uneyizandla zakho.